Беслӕны теракты хъыгдӕрд баййафджытӕй 300 адӕймагӕй фылдӕрӕн бакӕндзысты материалон ӕххуыс. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй фадат уыдзӕн фӕсарӕнтӕм ацӕуын, ӕнӕниздзинад фӕфидардӕр кӕнын. Абон Беслӕны уыд Матери Беслана комитеты пресс-конференци. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Беслӕны теракты фӕдыл слестгӕнӕн мадзӕлтты ӕмгъуыд аргъӕвтой ацы азы декабры кӕронмӕ. Уый тыххӕй ӕрвылазон пресс-конференцийы фехъусын кодта Беслӕны мадӕлты комитеты сӕрдар Дудиаты Сусанна. Мы не хотим, чтобы люди сидели и просто назывались следователями по Бесланскому делу. Нам нужно, чтобы следствие было активным и хотя бы в год по одному вопросу, поставленному перед следствием, решалось. Ацы аз Паддзахадон Думӕйы бадзырдмӕ гӕсгӕ Беслӕны теракты хъыгдӕрд баййафджытӕн райдыдтой ӕххуыс кӕнын. Фӕйнӕ 2 милуан сомы райсдзысты фӕсарӕнты ӕнӕниздзинад фӕфидар кӕнынӕн теракты уӕззау цӕфтӕ чи фӕци, уыдон. Программӕ ӕххӕст кӕндзысты 2025 азмӕ. Уымӕй уӕлдай хӕстӕгдӕр рӕстӕг 330 адӕймагӕн фадат уыдзӕн санаторон-курортон реабилитаци ацӕуын. На следующий год будет следующая группа из, наверное, тоже 300 человек, так что кто не попадет в этом году, будет в списках на следующий год. Все, кто в этом году отдыхали, приехали довольные, сказали, что было внимание. Есть вопрос о том, что кто-то хочет взять вот полагающуюся ему путевку деньгами, то есть вот чтобы им перечислили деньги. Этого не будет, потому что это целевые средства. Дудиаты Сусанна куыд радзырдта, афтӕмӕй теракты чи бахауд, уыдонӕй бирӕтыл а фӕстаг рӕстӕг тых кӕнынц психосоматикон низтӕ. Арӕхдӕр сӕм фӕзыны депресси, ӕнӕфсон тарст, сӕрзилӕн ӕмӕ трагедийы ӕндӕр фӕстиуджытӕ. Уыцы 40 адӕймагимӕ хыгъд арвыстой нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Куы бахъӕуа, уӕд номхыгъдмӕ уыдзӕн бахӕссӕн ног нӕмттӕ. Мы будем встречаться со специалистами, и мы попросим, чтобы в Беслан прислали самых лучших. Врачи, которые работают с военной травмой. И я должна сказать, наша военная травма запущенная, потому что сразу многие не прошли лечение, и мы будем звать сюда, к нам в Беслан, самых лучших. Беслӕны мадӕлты комитеты ахсджиаг фарстатӕй иу генералон планы ӕххӕст кӕныны мадзӕлттӕ. Ныртӕккӕ Беслӕны аразынц ног скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, ӕвзонг техникты ӕмӕ натуралистты станцӕтӕ, кванториум ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕнд кӕнынц саразын ихын галуан ӕмӕ сывӕллӕтты парк Терчы былгӕрон. Фӕлӕ сӕйраг бынат уӕддӕр у фыццӕгӕм скъола. Йӕ бындурыл фӕзындзӕн музей ӕмӕ терроризмы профилактикӕйы центр. Мы поставили перед проектировщиками, перед строителями задачу, чтобы сохранить все помещения школы, каждый класс, каждое ранение на стене школы, на потолке, где бы то там ни было, в коридоре, все это будет тщательно сохранено. И в каждом классе, по всей территории школы, о каждом узнике Бесланского теракта будет рассказано и живом, и погибшем. Комитеты хъуыдымӕ гӕсгӕ Беслӕн хъуамӕ суа сабибонты горӕт. Зӕрдӕйы маст ӕмӕ рис кӕм ӕрбынӕттон сты, уым хъуамӕ бынат уа хъӕлдзӕгдзинадӕн, амонд ӕмӕ цардмӕ уарзондзинадӕн. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Битеты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.